Unuksa berunong muna ubabhatam bat ubajanaitam day u doktor batskam merbo. Babiyet ngakwaruan penitu elade. Kakarteng kajonga kadem samla krau perkhat David Mensong. Pakasnong kajonga kadem napok hapmau. Hoj ngadem tau wei samla na kadem kadong katan. Ubapan ya ketiket banyak hon ya ka election MDC na kadem ka constituency. Henry ublay utip khamba. Mga pendam mga pendrat jelade ha kajing doy. Ngaong ko blay try kenrat. To ay kan long kat kum kamon kajong me. Lada kane kamday kamon kajong me. Ay bor yang abangan pediang ni kamon kajong me. Ngayeng hang ne namar ka bor ka blay try kenrat ulok penkop ha. Bat ngarungong. Habang amsyam layo tiket. Bimot kimdang simo kibalawan ban pensay yang ha. Banwan hakarukom ban ay jingmut. Banong bakraw. Pihap banyak honbet ya kani ka eleksyon MDC. Kidon kibong bakraw. Don kibong bakraw. Kaparti VVP kamday nakabanta jongpi. Ngajubab yakingong. Larabiong baka parti VVP kamday namta jonga. Nganganday nakabanta ka parti VVP. Batpait babayit. Kidon ru kibong. Papihapan lang UMLA UMDC. Banyo ban syakri yakari baka jay benriw. Henry kabakat pampatpay katakapor. Kamut panginsyong no haying. Bansangya no pansyakri yakari baka jay benriw. Unuksa berunong muna ubabhatam bat ubajanaitam. Day u doktor batskam merbo. Ped mapiyaw ni urang ba? Ped mapiyaw ni urang ba? Kano kasinyang ubenhay, paulano sa kari kajad benriw, sa kaimlang kasalang, sa kasensyar kakhadar, kumuriw simet, watla umlong UMLA UMDC. Ngaong yaki, lalaw Dr. Batsham wala man lang usinyang ubenhay, sa kaimlang kasalang, pat sa kasensyar kakhadar, ngaro nga di banla banlong usinyang ubenhay, sa kamaw karaw constituency. Patpay babayit, nga juang barbor, pangawan siya kanika partay. Omtang kumulambad ulambyang. Ngawan haringkat kasap kapong. Ngan numlet pay kumulambad ulambyang. Ngan let pay haringkat kiay. Kibalangapen ka nakasap kapong. Kapabulay ulapen ko hanga. Padbabayit. Kumangilay arhuar hajarbut. Kanum day bankut tang hangta. Ngijong nakapor siya kapor. Ngiujor nakapor siya kapor. Pangimyo ikinong yalam kibaskam konong rimlan ikinong yalam kibayayne. Tungin kili yaladi hakani kasngi. Ladang ngilong nayam kinong kersyan kibaskam konong rimbat kibayayne. Kapangamot banong kalong. Baladang ningim long kinong kersyan kibaskam konong rimbat kibayayne. Nginom laban yo ikinong yalam kibaskam konong rimbat kibayayne. Kasyong hanga bat happy padbabit.